niphai 21 aningve tomon arve kethe kevang ajok school ahem ihum kiru ajok lo charli a-osomar atum kecharli aphan kesung kachechak nang rinti abirta pherangke pen birta nangpale. Kedamtang ko-an arni pen lone Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan Langhin ahavar along kachingthur avarsai dengpon lote Maibrick Model English High School ahem ta kipi ponji aphan tokjir pen School Managing Committee lapen teaching staff atum pen lo pachirdunlo. Lo along prapjin pen school building mesen nangpi nangji pusi alanglitum pen kejongpon ta padu. La-anchot ta kali, alanglitum pen local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Tarendra Brahma aphan sitame kedamtang arni pen ta school ahem nangpi nangji pura kachiningri padolo puta alanglitum pen pachini. Non la tomon arve kethe kevang pen school ahem kahinudun ason ke kecharli a-osomar atum arve arve kachingtang pensi lo charli nangkoklo. Aphrang pen school ahem nangpi asonte non lapuson ke osomar atum kesung kechak nangledetji apotlo puta alanglitum pen ningje ponthu. Lasi prapjin pen mesen a-school ahem kimi kipi serakji aphan alanglitum pen kachiningri pado. Nine aningkan pen starting lo, non 2019 an le-etlo. Isi tame sorkar pen jitu kerap ma kipi kepajir pu itum ajat ahormu ta longle pin na, lasi non abangke mek hini ta alangtum aphan patheklong nang pusi nangtum aphan nanghanglo. Lasi la hem a-condition tame nangtum thekpon. Dise. Lasi non nelitum kamatha abangke lahenlo je laso school keparengji aphan abangke nelitum abangke isi akesung binonglo. Desk avelo, bench avelo, table chair avelo, hem an sitame. Panisi 17 tarik arni tomon kethe pensi var japlo, phangphulaplo. Non staff atum aphan sitame kosonsi lo than osomar aphan nelitum la SMC pen sitame itum pressure pipo ma. Athema thang ahormu avepinlo. Sitame longle athak pu sitame nelitum osomar atum sitame chepaningdinglo, nelitum sitame osomar aphan chiningrilo. Kethek si kenangji, apotsi longle athak le totphrong sitame nangtum lo than nangji, nangtum charli nangji pu pensi. Non sitame therak meme alamlo, nanglitum kadokave sitame theklonglo. Lasi prapjin pen nelitum local EM along sitame pini angbong amat kedam kachingki kethai aphan nelitum bor-ipo, bor-iji. Lapen lapuson akaksi aphrang phrang pen sitame nelitum council along sitame batai akhep akhep, batai batai nelitum application pipiklo, asap abang nangkerap kachohangji aphan, nelitum kachohang aphan. Lapen local EM aphan sitame nelitum pipiklo. Alangli local EM sitame ningkan pho labangso high school along alangli president mandet pen aphi pu sitame laso school aphan non nanglitum theklonglo, thangnat akerap ave, jinta kejeng ave, ting keplang ave. Lapuson si alangli kai sitame ningkan pho ladak president do sitame alangli sose padamjuilo. Tame ajat puno sitame alangli sitame apor kabidet pulo, ne pini itum puthekdetlo. Sitame non akhep abangke nelitum sitame labangso ahem sorkar ahin pen nangsalok pipetik, nangkim pipetik, ba ajat isi bak a-grant it nangpipetik abangke nelitum abangke isi akachesong abangke nelitum ke ingtontelo. Si prapjin pen nelitum guardian meeting sitame padopo. Kadokave osomar la student atum api apo pen chelangsi nelitum kenangsot pulo tangte. সেইদিনা 17 তাৰিখত 4টা 15ত ধুমুহা বতাহ আহি আমাৰ ষ্টাফ ৰুম আৰু ক্লাছ 7ৰ ৰুম, ঘৰবিলাক চব ভাঙিলে। এতিয়া মই কাউন্সিলক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, নেক্সট 2019 যে ফাইনেন্সিয়েল ইয়াৰত আমাক নতুন বিল্ডিং দিয়ে। তাৰপিছত আমাৰ এই লোকেল আমাৰ EM আছে, veterinary EM sir, ছাৰে যে চাই নতুন বিল্ডিংটো দিব লাগে এবাৰ, নহ'লে আমাৰ ক্লাছ কৰিবৰ কাৰণে বহুত অসুবিধা। Non malomso apor aphan birta mung topon ik sinang.